Ma tahan alustada täna ühe küsimusega. Me oleme täna jutluse teksti ära kuulnud. Airi luges selle ette, kas keegi mäletab, mis oli alguse sõna? Väga hea, see oli talentidest tõepoolest. Ja ma tahan alustada küsimusega, võib-olla mida paljud meist endaga kaasas kannavad, võib-olla isegi ilma, et me seda kõva häälega välja ütleks, sest mitmed küsimused ongi sageli väga vaiksed meie sees ja see lühike küsimus istub võib-olla sügaval kuskil südames ja ärkab tavaliselt kas öösel, siis kui sa ärkad või pühapäeva õhtul, kui nädal on läbi ja jõud on otsas. Ja küsimus kõlab nii, kas ma teen piisavalt? Kas minust on piisav? Kas ma panustan piisavalt ikka? Jumal, kas ma peaksin rohkem pingutama? Ja võib-olla see saab vahest ka sellise veel teravama kuju ja see on see, et Jumal, kas sa üldse oled minuga rahul? Kas see, mida ma välja panen, see, kuidas ma teen, kas see sobib üldse? Ja me ei taha seda loomulikult võib-olla kõva häälega kuskil rääkida ja tunnistada, sest see võib kõlada natukene, nagu et teeb meid nõrgaks. Aga ma kahtlustan, et ma ei ole üksi täna selle küsimusega. Me oleme maailmas, mis tegelikult ju lihtsalt mõõdab lakkamatult tulemusi. Meid ju mõõdetakse tootlikkuse järgi. Ja sa oledki sageli nii palju väärt, kui sa toodad. Ja sa oled nii hea, kui hea on sinu sooritus. Kas või alates koolis kehalisest kasvatusest, kui palju sa paindud. Ma ei tea, täna vist sellest hindeid ei panda, aga mina omal ajal sain. Kehvalt paindusin, sain halva hinde. Ja kui me ei ole ettevaatlikud, siis võib juhtuda, et ka kirikus ja koguduses me hakkame seda mõõdupuud vaikselt kasutama. Ja sellisel viisil, et Jumal on kõige rangem tööandja, kes ootab sult väga selgelt kokkulepitud päevaks aruannet, kelle kulm on kortsus iga sinu väikese vea tõttu, kui sa alla annad või alla jääd. Meie poistel on üsna karm korvpallitreener. Kui talle midagi ei meelde, siis ta karjub kõva häälega. Kui ma poisse aitasin, kuidas seda mõista, siis ma ütlesin, et kuula, mida ta ütleb, proovi mitte kuulata seda nagu häält. See ei ole alati lihtne loomulikult. Kui müristab, siis ikka müristab, mitte ei vaata lihtsalt vihma. Ja just siin tuleb appi meile või nii nagu paljud kardavad see tänane tekst. Ja ma pean ütlema, et see tähendamissõna lugu on viimased nädalad mind eriliselt kandnud. Ja ma vaatasin seda teksti ja mulle tundub, et me näeme seda teksti väga sageli ühe nurga alt. Ja täpselt sellise nurga alt, mis meie hirmu kinnitab. Ja vähe. Sinuga on kõik. Vaata, sulane, kes ei teinud piisavalt, visati pimedusse, kus oli nutt ja hammaste kiristamine. Nii et tee rohkem, pinguta paremini, kanna rohkem vilja ja ära ole mitte mingil juhul nagu tema. See võiks olla see jutlus täna. Ja siis me läheme koju, me oleme veel rohkem väsinud, me oleme veel rohkem väsinud, kui tulime täna siia. Ja nüüd lisaks väsimusele on sulnud ka hirm. Aga ma tahan täna seda teiega koos vaadata teistmoodi ja ma palun, et sa oleksid koos minuga natuke kannatlik selles osas. Vaatame seda lugu ühest teisest otsast. Alustame sellest sulase tööst kõigepealt ja siis jõuame tulemusteni.
Ja siis jõuame sinna pinge välja, kus lugu muutub piitsaks, vaatame seda ka. Aga alustame kõigepealt sellest, mida peremees tegi. Mida ta kõige esimesena tegi. Enne kui keegi oli midagi saavutanud, midagi teinud, tõestanud, siis tegelikult algus algab hoopis teistmoodi. Tähendamissõna talentidest ei alga nõudmistega, vaid algab kingitusega. Ja see algab mitte pingutusega, mis sa tegema peaksid, armas usklik vend ja õde, vaid mis on sinu kätte usaldatud. Ja pane tähele veel ühte asja. Peremees läks võõrsile 14. salmis ja tuli tagasi alles pika aja pärast. Nii et kogu lugu toimub siis sellisel vahepealsel ajal, peremehe äraoleku ajal. Ja see on täpselt meie aeg praegu. Me elame praegu selles vahepealses ajas, issand on läinud ja ta on tõotanud, et ta tuleb tagasi. Ja meie käes on midagi, mida ta meile usaldas. Nii et küsimus, mille siis see tähendamissõna meile kõigile täna esitab, on see, et see, kuidas sa elad sellega, mis su kätte usaldati. Ehk siis midagi usaldati meie kätte, midagi on praegusel hetkel meie käes ja küsimus on ainult selles, kuidas sa selle usaldatud asjadega ümber käid. Vaatame seda 3 sammus astmes. Esiteks, kes on see peremees? Kes on see peremees, mida ta tegi kõige esimesena? Teiseks, mis läks tegelikult valesti selle 3. sulasel? Ja miks see meile nii tuttav tundub? Ja 3. kuhu see peremees meid lõpuks siis kutsub? Mis see pakkumine tegelikult on? Ja kreeka keeles on siin 3 sellist hästi äratuntavat fraasi või osa. Ja need on igale ühele anti tema võimet pidi, võimet järgi. Teine on, et keegi kartis ja siis 3. oli kutsuti issanda rõõmusse. Usaldus, hirm ja rõõm. Usaldus, hirm ja rõõm. Need 3 asja. Et kui me lõpuni jõuame, siis me võib-olla oleme neist 3 asjast natuke paremini aru saanud. Nii, aga kõigepealt peremehe juurde. Kuula mul uuesti, kuidas see lugu algas. Sest sellega on lugu just nii nagu inimesega, kes võõrsile minnes kutsus oma sulased ja andis oma varanduse nende kätte. 14. salm. Ja siis tuleb salm, millest me kipume kiiruga üle libisema, millest tegelikult peitub kogu evangeeliumi sisu. Ta andis igale ühele tema võime järgi või vastavalt tema võimetele. Siin on natuke rohkem, kui esmapilgul paistab. Jumal ei jaga neid talente loteriiga ega kulli ega kirjaga. Ta ei vaata, mis kellegi juhtub, vaid see tähendab, et ta on andnud igale ühele tema oma ja talle kuuluva. Igaüks saab täpselt selle järgi, kui palju tema kande koorem vastu peab. Isiklik jaotus on siin näha. Ja mida veel on näha, et see peremees tunneb oma sulaseid. Ta teab, kellele, kuidas ta annab. Nii et järelikult ta ei anna kellelegi natuke rohkem, natukene vähem lihtsalt niisama, vaid selle järgi, kuidas too suudab kanda. Igale ühele mõõdu järgi. Nii et see tähendab siis seda, et sulle antud koorem ei ole kunagi suurem, kui tema abiga sa suudad kanda. Ja muideks ka mitte väiksem, kui sulle on usaldatud. Sulle usaldada saab. Väiksem, kui sulle usaldada saab.
Vaatame nüüd korraks summasid, mida jagati. Meie kõrvus kostub 1 talent nagu midagi väikest. No natukene peaaegu nagu tühist, et vaesekene sai selle viimasena ikka kõige vähem. Tahaks olla ka see tüüp, kes sai 5. Aga see on natukene tõlkelõks ja kui me vaatame natuke lähemalt, siis me näeme, et 1 talent on umbes 6000 denaari ja 1 denaar oli 1 terve tööpäeva palk, mis siis teeb kokku ja talant on iseenesest, vähemalt ennem keskaega, oli väga selgelt hõbeda mõõtühik. Sellega mõõdeti ja 1 talanton oli kusagil 26 kuni 36 kilo hõbedat. Nii et mis see kokku teeb, et 1 talent oli ligi kaudu 20 aasta töötasu. Päris palju rohkem, kui arvasime alguses, et 1, mõtle ainult 1. Nii et 20 aastat elu kokku pandud 1 kotti ja ulastatud sulase kätte. Palun, siin see on. Nii et see, keda me nimetame siin harjumuspäraselt vaesekeseks, ta sai ainult 1, usaldati tegelikult 20 aasta varandus. Põhimõtteliselt kogu inimelu sissetulek. Nii et ma tahaks öelda, mida me näeme peremehe kohta, on see, et peremees ei ole kuigi kokkuhoidlik. Ta ei ole kooner. See ei ole see ettevaatlik peremees. See on peremees, kes peaaegu sellise metsiku armastusega, nagu see laul on, reckless love, annab üle midagi sulase kätte, keda ta tunneb vastavalt sellele, kuidas kellelegi on mõeldud. Ja nüüd on kõige olulisem võib-olla küsimus sellest, aga millal ta andis selle üle? Millal andis peremees selle talendi üle? Ta andis selle üle, see on põhimõtteliselt nagu evangeelium, ta andis ennem. Mida pärast andis selle ennem, ta andis selle, kui oli sulane midagigi teinud. Enne kui ta oli tõestanud, et ta on väga usaldusväärne, ta ei öelnud, et kuulge, näidake mulle oma kõigepealt elu ette, näidake mulle äriplaan ette, mis te tegema hakkate, kuidas sa tegema hakkad. See ei ole see tüüpiline investori pitching, vaid ta ei nõudnud tagatist ka. Ta ei palunud käendajat, ta andis kätte selle 20 aasta palga. Nii et mida ma siit loost meile kõigile ette panen esimesena on see, et ta andis selle kätte ennem sooritust. Ta usaldas seda sulast. Usaldus enne ja nõua pärast. See ei ole selle loo detail. Selle loo detail on nii oluline, see on evangeelium. Jumal on andnud midagi inimestele. Tema poeg Jeesus Kristus on surnud kogu inimkonna pattude eest. See on tehtud, see on ette antud. See on sooritatud. Ja ma tahaks öelda, et see on esimene hingetõmme tänasel pühapäeva hommikul siin. Kui sa tulid väsinuna ja võib-olla küsimusega, et kas ma teen piisavalt, kas ma ise olen piisav, siis kuula väga tähelepanelikult, et sinu elu ja minu elu ei alga tühjalt mitte midagi saanuna, mida me peame nii hirmsasti välja teenima ja tõestama kõigile ja endale. See algab tegelikult kingitusest. Selle kingituse, mida Jumal on oma pojas Jeesuses Kristuses sulle andnud. Ja see on sinu käes. Vaata korraks, mõtle korraks, mis sul on. Su anded, need ei ole mitte kuidagi sinu enda saavutus. Need on sulle usaldatud, need on sulle antud. Sinu aeg, sinu mõistus, sinu hääl, sinu süda, sinu hingamine. Iga päev, mil sa elad, iga hetk, kui sa elad. Ja ma võiks öelda, et isegi see usk,
mis on sulle ja mulle antud. Isegi see on midagi, mida me ei ole endast välja pigistanud. Vaid see on meile ka kingitus. Paulus küsib korintlastelt, mis sul on, mida sa ei oleks saanud. 1. Korintuse 4:7. Ja vastus on mitte midagi. Kõik, mis mul on mulle antud. Kõik. Me seisame teiega praegu Jumala ees, koguduse ees ja me oleme siiamaani täidetud usaldusega. Kõik, mis meil on meile usaldatu. Mõtle isale, kes ulatab oma lapsele autovõtmed. Laps ei ole seda ära teeninud. Ta ei ole tõestanud veel, et ta on täiesti veatu juht. Kuidas ta saakski, kui ta pole võtmeid veel saanud? Aga isa ulatab võtmed, sest usaldus on just see, mis teeb õppimise võimalikuks. Vaadake, kui isa ootaks, et laps nagu ära tõestaks ennast, siis ei istuks see laps mitte kunagi rooli taga ega õpiks juhtima. Usaldus tuleb enne. Ja see usaldus ise on see, mis kutsub seda last kasvama. Ja täpselt nii teeb Jumal meiega, see peremees meiega. Tema ei oota, et me oleksime valmis, küpsed, veatud, vaid ta usaldab meid. Ja teeb selle usaldusega meid tasapisi võimeliseks. Tasapisi päevhaaval. Kui me oleme ristimisveest läbi tulnud, siis me teame seda, et mida Jumal tegi ristimises. Ta ei oodanud, et sa oled tõestanud ennast, siis saad ristitud. Jumal ütles jah, ennem kui sina ütlesid jah. Ta usaldas selle oma nime ja oma lapse õiguse, oma tõotuse ennem igasugust tegu. Arm enne vastust, usaldus ennem tööd. On siin keegi usklik, tahab aamen vahepeal öelda? Väga hea, võid öelda. Paneme tähele Jumala heldust. See lugu on helduse lugu. Ja see jääb nii kergesti märkamata, sest kui ta oli varanduse kätte saanud, siis ta läks ära. Mis on päris huvitav, sellepärast, et ta ei jäänud nii nagu tüüpiliselt ülemus su kõrvalruumi, vaatama, mis teed, mis kell sa tulid, mis kell sa läksid, vaid ta jäi. Ei kontrolli igat sammu, ei ole mingit ähvardustega vahepeal, mingi nimekiri, kus on kõik su vead kirjas, tuleb esile, vaatab, ahaa, näe, vaata. Vaid ta andis vabaduse. Ja usaldus ja vabadus käivad alati käsi käes. See, kes tõeliselt usaldab, see ju samal ajal ei kägista. Usalda aga kontrolli. Päris küüniline lause tegelikult. Ma usaldan, aga ma käin sind iga päev kontrollimas, vaatamas, kas sind saab ikka usaldada. Ja täpselt nii on Jumal sinuga. Ta ei ole selline kägistav boss, kes jälgib iga meie liigutust ja iga asja peale ohkab. Mulle lihtsalt tuleb meelde õppejõutöö ajast selline hetk, kui ma rääkisin mingil teemal ja kuulajad olid valdavalt ka õpetajad. Ja seal ees pingis istus üks õpetaja, kes oli 25 aastat õpetanud ettevõtlust. Ja kui mina alustasin sellise rumala küsimusega, et mis on ettevõtluse eesmärk, siis ma nägin juba, kuidas tema silmad hakkasid niimoodi suuri ringe tegema. Teate, kellegi on hästi suured silmad ja sa ei saa ignoreerides, need käivad ümber ringi. Ta pööritab neid.
Ja ma lihtsalt mäletan, et mul igat pidi hakkas higi jooksma ja ma mõtlesin, kuidas ma siin nüüd lõpetan ja küsin nii rumala küsimuse, et mis on ettevõtluse eesmärk ja siis ta tõstab käe niimoodi, ütleb noormees. Ettevõtluse eesmärk on kirja pannud äriseadustikus paragrahv eeldan, et te pole seda lugenud. Veel rohkem higi, veel punasem kael. Jumal ei ole see, kes eespingis pööritab silmi iga meie lause peale. See, et me elame vabas tahtes, saades kingituse, midagi on su kätte usaldatud, see on Jumala armastuse märk. Jumal usaldab piisavalt sind, et anda sulle ruumi. Nii et tänane küsimus tegelikult ei ole see, et kas ma olen teinud piisavalt. See on hoopis teine küsimus. See on palju tõsisem küsimus, kas ma olen üldse märganud, kui palju mind on usaldatud. Kas ma olen üldse tähele pannud, kui palju mu kätte on usaldatud, millega ma tegelen. Me oleme usaldatu keskel. Me ei ole tühjuses. Me ei saa öelda, mul ei ole midagi. Ja minu meelest see muudab kõik, see muudab kogu meie olemuse, kogu meie eksistentsi. Kui me järsku näeme, et ei saa olla nii, et mul ei ole midagi, vaid mulle on midagi usaldatud, sul on midagi antud. Ma aeg-ajalt kuulen inimesi, kes ütlevad, mul ei ole midagi, ma olen andetu, mul pole ühtegi talenti antud. Ei, see ei ole nii, Jumal andis, Jeesus ütleb, et selles loos, et ma olen igale ühele andnud, ühele 1, teisele 2 ja ühele 5. Täpselt igale ühele mõõtu mööda. Ja siis ta läks ära. Sul ja mul on talent. Teiseks, see sulane kartis. Kui me vaatame seda teist sulast, mind väga huvitas tegelikult see teine sulane. Kes ta selline on ja mida ta siis tegi lõpuks? Valesti. Mis on kihvt selles loos, on see, et sulane ise seletab. Pane tähele, mis võib-olla jääb isegi kohati märkamata, et tema on ainus muideks, kes räägib. Selgitab. Teised 2 tegutsevad vaikides ja nende kohta öeldakse, mida nad tegid. Ja nad ütlevad, et näe, siin on 5, ma tegin 5 juurde, siin on 2 juurde, aga see 3. ütleb, et ma kartsin ja läksin ning peitsin sinu talendi maa sisse, vaata, siin see on. Palun, võta tagasi. Ja otse tõlkes oli see kartma löönuna. Ma hakkasin kartma. Sattusin nagu paanikasse, kartma hakkasin ja läksin ja võtsin selle talendi ja matsid maha. Ja see ongi kogu selle loo mootor, mis paneb selle käima. Mitte laiskus esmajoones, mitte kurjus, sa oled nii paha, sa oled nii halvasti käitud, vaid väga selge 1-1 hirm. Läks eemale, kaevas augu, pani selle varanduse sinna augu sisse ja ainult kõik sellest, mis temas oli, hirm. Mis teeb hirm Anniga? Hirm ei hoidnud seda talenti alles. Hirm lihtsalt mattis selle maha. Ta võttis selle usalduse, mis meie kätte oli usaldatud, 20-aastane varandus, isanda kingitus, midagi, mis oli mõeldud kasvama ja kandma vilja, pani selle pimedasse musta auku, külma, maa sisse. Ja nüüd oli see, et ta arvas, et hoiab seda, las see siis olla seal. Nüüd on turvaline, nüüd on, kõik on hästi. Tegelikult lämmatas selle. Sest talent augus ei ole turvatud talent. See on lihtsalt talent, mis ei ela.
See on vili, mis ei kasva. Jeesus räägib nii palju sellest tähendamissõnadest, nendest asjadest, mis ei kasva, mis nende asjadega saab, mis ei kasva. Elu, mis ei liigu. Mulle nii meeldib seda kogu aeg öelda, et ma olen rõõmus, aga ma ei näita seda välja. Ma ei saa sellest aru. Nüüd ma tahan tegelikult olla ettevaatlik kõike seda öeldes. Ma tahan sellepärast ettevaatlik olla, et kuidas me sellest mehest räägime. Sest siin peitub üks kiusatus meie kõigi jaoks, selle natuke seotud selle Kärdi tunnistusega. Me tahaksime tegelikult sõrmega näidata. Missugune hirmukott, saamatu mees. Hea, et mina selline pole. Aga minu meelest tõde on väga palju ebamugavam ja tegelikult kriitilisem ja see on see, et see kolmas on kõige äratuntavam nendest kolmest. Airi oli üks julge, ta tegi teised vaatasid, mina see ei ole. Hea küll. Sa tundsid ära, sa oled lihtsalt ekspressiivne. 1-4 pühalane on siin olemas. Võid aamen ka vahepeal öelda. Ja kui me vaatame seda kolmandat, siis ta ei teinud mitte midagi skandaalset. Midagi, mida tahetakse ajalehte kirjutada. Probleem ongi väga lihtne, ta ei teinud mitte midagi. Ja tema selgitus on tema lauses, mida me kõik peast juba oskame lugeda. Ma ei riskinud, ma ei hoidnud alles, ma hoidsin alles, aga ma ei teinud ju mitte midagi valesti. Ma ei teinud mitte midagi valesti. Mina ei ole see midagi valesti. Ja see kostub minu meelest kohutavalt vaga. Mina ei ole ju mitte midagi valesti teinud. Miks te mind süüdistate? Peaaegu nagu voorus. Ja ometi on juttu maha maetud talendist. Ma arvan, et see on selline ilusate riietega hirm. Ta näeb hea välja, aga ta on ikkagi hirm. On olemas selline termin nagu ettevaatlik kristlane, kes väldib kindlasti igasugust eksimist ja võib-olla nii hoolikalt, et lõpuks väldib kogu elu elamist. Ta ei ütle kunagi ühtegi vale sõna, sest ta ei ütle üldse mitte midagi. See ei saa valesti öelda, kui sa ei ütle midagi. Keegi, kes ei astu vale sammu, sest ta ei liigu üldse paigast. Sa saad valesti astuda, kui sa ei liigu. Nii et ei tee vigu ja siis ta arvab siiralt, et ta on elanud head elu. Aga ta mattis maha oma anni. Ja mattis sinna samasse auku ka oma hirmu ja nimetas seda ettevaatlikkuseks, mõistlikkuseks, võib-olla alandlikkuseks ja mis iganes. Ja ma mõtlen inimestele, keda ma kunagi tundsin ja võib-olla mõtled sina praegu ka kellegile, keda sina tunned. Või hoopis see lugu paneb sind mõtlema praegu endale ja vaatama peeglisse. Et inimene, kellel on tõeline and, kõik nägid seda, aga peale tema enda. Ta ei alustanud kunagi, tal on hääl, aga ta ei laula, sest see hääl ei ole piisavalt hea. Tal on sõnad, aga ta lihtsalt ei kirjuta. Teate miks? Sest et teised naeraks ta välja, kui ta need kirja paneks. Tal on huvi teenida, kaasa teenida, aga ta kardab, et äkki ei võeta teda tõsiselt. Ja nii lähevad aastad. Ja and jääb auku. Ja lihtsalt sellepärast, et ta kartis. Hirm on üks sükene vaikne matja, tasakesi. Lärmi ei tee, lihtsalt sosistab päevast päeva meile, et mitte midagi teha on kõige turvalisem.
Ja kui me seda teeme, siis ühel hetkel me avastame, et meie elu on olnud kogu aeg ühe vaikse sordiini all, kus me mitte midagi tehes ei ole kordagi eksinud, ei ole ühtegi põhjust andnud ajalehte pealkirjaks saada. Võib-olla see on siis ohutu elamise viis. Aga ma tahaks, et me läheme nüüd veel sügavamale, sest see tähendamissõna ei saa jääda hirmu tasandile. Siin on midagi veel, sest see hirm on üsna tuttav kõigile, see valitseb majanduses, see valitseb vahest ka koguduses, inimesed teevad ka koguduses hirmu pärast, on kohal kolmapäeval, neljapäeval, reedel, pühapäeval, peaasi, et oleks kohal. Aga vaatame sügavamale, kas siin on midagi veel, mis võiks selle hirmu ära võtta. Ma tahaks teada, miks see Sulane üldse kartis? Mida ta kartis? Ja siin on üks päris tähelepanuväärne asi, et see on tegelikult tekstis olemas, kui me seda loeme koos. Kuula, mida ta ütleb vahetult ennem. Ta ütleb peremehele näkku, ma teadsin sind. Sa oled kalk inimene, kes lõikab sealt, kuhu ei ole külvanud. Kalk, kõva, karm, halastamatu, armutu. Ja pane tähele, ta ütlebki, et mitte, et mulle tundus, et sina oled selline juht, kes on, siuke peremees, kes on kalk. Ta ei ütle seda, mis ta ütleb? Ma tunnen sind. Ma tundsin sind. Ma tean, kes sa oled. Vaadake, ta räägib veendumusest. See on paigas. Ja ma ei tea, minu jaoks see nii avanes. Näete, mis siin toimub? See hirm ei tule üldse tühja koha pealt. See tuleb selle pealt, mida ma kõige alguses täna ütlesin. Sa saad seda ja selle järgi, mida sa usud. Hirm voolas tema Jumala pildist välja. Millisena ta nägi peremeest? See oligi tema hirmu allikas. Ta kartis, sest ta oli veendunud, et see Jumal, see peremees, see nõudja, see ähvardab, vaatab üle õla, paneb iga tema vea kirja, et siis ühel hetkel lüüa teda. Ja vale Jumala pilt tekitabki hirmu. Ja mida hirm teeb? Hirm matab Anni maha. Ja meil jääb elu elamata, mitte kurjuse pärast, vaid selle pärast, kuidas me oma Jumalat nägime. Kui sinu südames elab hirm, kas ma teen piisavalt, kas mu Jumal on minuga rahul, siis küsi endalt, mis selle hirmu tegelikult põhjustab. Kas Jumal on hea? Kui see ei ole sinu nagu põhiolemuse vastus, et Jumal on hea, siis sul on suure tõenäosusega see ka põhjus, miks sa kannad hirmu. Kui mina ei usu, et minu isa Aare Tamm on hea ja Jumal keelab ütlemast inimese kohta, et ta on hea ja seepärast Aare Tamm ei ole hea, aga ta on väga armastav isa. Ta on meie laste ja minu ja meie lastelaste jaoks teinud väga palju. Aga ta on armastav isa, aga Jumal on hea. Tema heaks kiit ei tule sinu ellu, kui sa oled kõik hästi teinud. Sest see headus, millega me sageli silma paistama, see on ühel hetkel olemas, aga teisel hetkel kaob. Me ei saa niimoodi Jumalat hinnata. Sest me ei saa niimoodi puhata. Me ei saa selles Jumalas puhata. Sest sa saad lõpuks ainult joosta, karta ja nagu kolmas Sulane kokku variseda ja auku matta ennast. Aga vaatame selle esimese punkti juurde tagasi. Kes see peremees siis oli? Ta oli keegi, kes usaldas sinu kätte 20 aasta varanduse. Ja kui sa olid liigutanud sõrme, kui sa olid midagigi teinud, kas ta oli jätkuvalt kalk ja armutu? Ei. Mulle meeldib, sellest sõnast tuleb üks asi välja ja ta ütleb, et sa oled teinud
pisut. Ta muideks ütleb neile, kes oli teinud 5 talenti ja see, kes oli 2 teinud topelt, ta ütles, et te olete teinud pisut. See lugu minu jaoks avaneb just sellepärast. Number 1, see 3. sulane tundus, et tema sai liiga vähe. See on vale. Teiseks, teine ja esimene ja teine, et nemad olid teinud midagi tohutult palju ära. Tuleb välja, et ka see pole tõsi, sest nemad said sellepärast, et nad olid selles piskus olnud ustavad. Ta ei ütle, et siin on su palk. Peremees ei ütle, et siin on su palk. Ta ei ütle, et siin on su tulemustele vastav tasu. Või et vaatame nüüd su töötunnid kokku ja töötundidele vastavalt maksame sulle palga välja. Ta ei ütle seda. See ei ole palgapäev. Ta ei ulata talle ei rahakoti ega saada teda siis tänuga uksest välja, vaid ta teeb hoopis midagi muud. Ta ütleb talle, tulge sisse enda rõõmu sisse. Tule minu enda rõõmu sisse, tule sisse. Issanda rõõmu sisse kutsub ta. Igale ühele. Kes oli olnud ustav, kutsus ta enda rõõmu sisse. Ta ütleb täpselt sama lause sellele, kes sai 5 talenti, ütleb ta sama lause sellele, kes sai 2 talenti. See ütleb meile seda, et me ei pea võrdlema. See ei ole võrdlemise koht. Ta rõõmustab mõlema üle täiega, terve südamega. Ja mida see sinu jaoks täna tähendab? Minu meelest üks asi, mida see ütleb, et sa ei pea olema keegi teine. Keegi on ilusti öelnud, sa ei saagi keegi teine olla, sest see teine on juba võetud. Sa saadki olla ainult see, kelleks Jumal on sind mõelnud. Siin on kõik, mida me oleme täna. See lahendab kõik selle pinge, millega ma täna alustasin. Kas ma olen piisav? Evangeelium ei ole see, et ole kasulikum, tee rohkem, teeni suuremat tulu, kanna rohkem kui su naaber. Selle tulemusel lõpus oled sa hirmunud, väsinud võrdlemisest ja sellest, et see Jumal muudkui nõuab. Vaata, kes tegelikult peremees on. See põhjus, miks see 3. oli täis hirmu, on sellepärast, et ta nägi Jumalat valesti. Ja see võib lausa viia inimese nii kaugele, et ta võtab talendi, selle, mis sinule on usaldatud, ja matab selle maha, sest ta ütleb talle, et sa oled kaik. Sa võtad sealt, kus pole midagi võtta. Ja ma tean, kes sa Jumal oled. Ja kui me Kärdiga tulime autos, siis mul oli just niisugune ilmutuslik arusaam, et selles maailmas on väga palju inimesi, kes ütlevad sulle, milline Jumal on. Kui Jumal on selline, kes on ebaõiglane ja laseb lastel surra ja sellel, siis mina teda ei usu. Aga milline on see Jumal? Taeva ja maa Jumal, kes on usaldanud sinu kätte talendi kauplemiseks. Ta ei ole kalk, ta ei ole karm nõuandja, kes loeb su vigu ja arvet su ebaõnnestumiste üle, vaid ta on midagi usaldanud sinu kätte ja minu kätte täna. Vaadake, see ei ole mitte armu hind, mida me peame maksma. Et selleks, et armu saada, peame mingi hinna maksma, vaid see on meie tegu on armuvili, et me saame midagi teha. Ja ma tahaksin lõpus, et te kõik näeksite just seda, et Jumal on meile usaldanud midagi selleks ajaks, kuni ta on ära, kuni Jeesus Kristus tuleb tagasi.
ja kogudus kaupleb sellega. Ja parem oleks, et me ei näe oma taevast isa kui nõudjat, karmi valitsejat, vaid kedagi, kes oma armastuses on öelnud, siin on sulle 1, siin on sulle 2 ja siin on 5. Kaubelge. Nii et too oma talent päevavalgele. Ükskõik, mis see on. Ükskõik, kas see on hääl, mida sa pole kunagi julgenud tõsta, või on see sõna, mida sa ei ütle. Mingi and, mis sul on antud teenida ja ma pean võib-olla korrigeerimise mõttes ütlema, et sõna anne või talent selle oskuse mõttes tuli kasutusse peale keskaega. Enne seda oli talent väga selgelt hõbeda mõõtühik, millega mõõdeti. See on raskus, see on kaaluühik. Ja minu meelest see sobib täna siia selle jutluse lõppu ka. Jumal on andnud kaalu sinule. Kaaluga on mõõtnud sulle midagi ja ütleb kanna. See ei ole alati kerge. Talenti kanda ei ole alati kerge. Sa tahaks selle ära panna, öelda, et see on liiga raske, aga see on antud sulle, sest sa suudad seda kanda. Jumal ise nägi seda. Ma tahan täna pöörduda just kõigi teie poole, kes te tunnete, et te olete väsinud. Väsinud sellest samast vaiksest häälest, kas ma teen piisavalt, kas minust on piisav, kas Jumal on minuga rahul. Ja kui sa oled sina, siis kuule üks kord veel, ma võin öelda seda väga aeglaselt. See tähendamissõna ei ole sulle nõue. See ei ole nõue, et pinguta veel, muidu lähed pimedasse auku. Jumal ütleb täna sulle, kallis, ma olen sulle midagi usaldanud. See on varandus. Ja ma olen oma armastuses usaldanud sind sellega kauplema. Ela nüüd sellest, mis on sul käes, et ma saaks teha selle enamaks. Nii et kui sa lähed täna siit välja, siis ela sellest, mida Jumal on su kätte usaldanud. Meie elu kvaliteet sõltub nii suuresti sellest, kui häid otsuseid me teeme. Kui sa oled midagi maha matnud, siis täna võid sa selle üles kaevata. Öelda, et Jumal, ma olen elanud hirmus. Mul on olnud vale pilt sinust, kes sa oled mind armastanud ja oma poja Jeesuse Kristuse kaudu õigeks mõistnud. Ma tahan alustada täna ühte uut päeva koos sinuga. Sinu teenimist selle talendiga, mille sa oled mulle andnud. Et ühel päeval, kui sa tuled, siis ma ei ole mitte hirmust ja sellest, kes ma olen mõelnud, et sina oled midagi maha matnud, vaid öelnud, sina oled minu Jumal, sina oled minu issand. Sind ma tunnen. Amen. Tõuseme. Jumal, isa, me täname sind selle eest, et me sageli palume Jumal su poole, et näe, sa ei ole meid vaeslasteks jätnud. Aga sõnalt sa ei ole meid vaeslasteks jätnud, sa ei ole meid jätnud vaesteks. Sa oled öelnud, et ma olen igale ühele andnud mõõtu mööda. Sa oled ehitanud oma koguduse ülesse andidele. Sa oled kingitused toonud päevhaaval erinevad kingitused koguduse keskele teenimiseks, aga mitte ainult kogudusse, vaid ka sellesse maailma, mis nii hädasti vajab kõiki neid talente. Jumal, ma palun, et sinu kogudus ärkaks sellest vale arusaamast, et Jumal, sa oled religioosne Jumal, kes nõuab midagi koguduse käest, vaid sa oled elav Jumal, armastav isa, kes usaldad koguduse kätte taevariigi võtmed ja ütled, see, mida te kinni seote, see, mida te lahti seote, see on nii. Jumal, ma palun, et see meelevald, mille sa oled andnud koguduse kätte, see saaks välja elatud. Iga iuliikme kaudu, kes täna seda ka sõna kuuleb.
et hirm ei valitseks koguduses, et hirm ei valitseks meie eludes ja meie peredes, vaid me võiksime julged olla ja tegusad, nagu su sõna ütleb. Jumal, aita igal ühel, kes on täna ära tundnud ennast selles loos, selle 3. sulase kaudu, tulla välja ja öelda, et ei, Jumal, ma tahan olla ustav sellele, mida sa oled mulle andnud, valitseda selle üle, mida sa oled mulle andnud. Ja Jumal, selle päevani, kuni sa tagasi tuled, Jeesus, kui sa tagasi tuled kui peremees, ma tõepoolest ei ole kartnud, vaid olen julge olnud. Sina usaldasid mind esimesena. Aamen.